Ogmanté! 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 Pa mété lajan pou lagè, mété pou travayè. Pa mété lajan pou lagè. Pa mété lajan pou lagè. Mété pou travayè. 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 Ogmanté. Les salaires. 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 Les salaires. Mété pou travayè. Mété pou travayè. Mété dan CI. Non, mé an kalkilé, an ka mété 100. C'est impressionnant. Dakò, ok, sé bon. Alé, fo i alé. Mwen, mwen fè tout sa, wi, fasil. Solidaire, on arrive là. Solidaire, on arrive là. Solidaire, on arrive là. Ki yo vé, ki yo vé pa. Solidaire, on arrive là. Ki yo vé, ki yo vé pa. Solidaire, on arrive là. Ki yo vé, ki yo vé pa. Solidaire, on arrive là. Ki yo vé, ki yo vé pa. Solidaire, on arrive là. Paske sé an opsyon ke ou ka chwazi. Hey, Marie-Laure! Marie-Laure! Vit tiré misyé-la, Marie-Laure! Mais c'est ce qui est rigolo, c'est que ce matin, juste à côté, Yo vé siprimé prèmyé mé. Yo Donk la, mé la, lé jan ne pouvaient pas. Yo vé siprimé 1é mé. Viv 1é mé. Yo vé siprimé 1é mé. Viv 1é mé. Parole. Oui, optimiser les déplacements. Oui, ça va ? Merci. Érèzman maraton, érèzman maraton. Li la. Wè drapo-la pou yo wè a la télé. Sé moun-la wè a Kapèstè. Tu as laissé Alba. Mé poukwa sa ka maché ? Sé bon, sé bon, sé bon. Oui, c'est bon. Ça va ? Mwen pa pozé kèsyon. Dakò ? Wi. Mèsi. Hey ! Pa filmé'w. Moun Savin, bonjou. Moun Savin, bonjou. Spice Mobile. Dépi sé la. Respé pou nou, agréyé pou travayé, pa pou galéré. Respé pou nou, agréyé pou travayé. Respé pou nou, solidarité ak mantalite. Respé pou nou, wi. Bien akonpanyé. Alò, Favè ja rivé an patnè aktivis osi. Ou pa réponn mwen. Ah ! An ka fè drapo-la monté talè. Dakò. Jean-Loup, ou ka désann ? Bonjou. Wi, bonjou. Jòdi-la, zòt mobilizé pou ki biten ? A ben, jòdi-la, sé 1é mé, en, sé jou a travayè. É sé jou kè nou ka rasanblé nou, linité sendikal, é fè kè nou ka fè linité sendikal pou nou pé mié préparé les combats à venir. Oui. Quels sont les combats à venir ? Ben déja, nou ni pa mal de, ni pwoblèm o nivo a lékòl-la. Wè. Ni pwoblèm o nivo a, ou vwè, nou ni dé kanmarad, ni 120 fanmi ki pèd travay a yo avè likidasyon Air Antilles. Wè. É kan nou ka di jénéralman, a pa 120 fanmi sèlman, sa ka kréyé égalman, sa ni dé konsékans si dòt sosyété ki té ka travay ba Air Antilles. Donk, fè nou ké atann nou a sé désizyon vyolant-lasa konsènan pèsonèl-la, ni dé konsékans dramatik si lanplwa an Gwadloup. É sé pou sa nou ka préparé nou, paskè nou sav kè sa ké pozé pwoblèm. Dakò. Ka ou ka pansé de l'augmentation de l'essence aujourd'hui ? Alò, la osi, sé on lòt pwoblématik kè fè nou ké di sé mésyé, préfé-la ka pran moun pou kouyon. Préfé-la ka pansé konsidiré nou sé dé zignoran. Dé zignoran, an ka ba'w on ègzanp. Misyé ka di nou, nou dwèt kontan. Misyé ka di nou dwèt kontan paskè ogmantasyon a mwa-lasa mwen fò ki ta mwa dènyé. Ben, nou ka pasé laba dè 2 éwo. É i ka di, menm si sé boug-la, kè sé boug-la ka apwovizyoné yo dan la Karayib. Donk, otomatikman, menm si yo ka apwovizyoné yo la, yo ka ogmanté maj a yo, é sé nòmal. Ka di sé pa nòmal, paskè nou ni dé zéléman dè konparézon ki ka montré kè ka a Barbad, a Trinidad, a Dominik é òt péyi, sé 1 éwo 20 maksimòm pri a ésans-la. Donk, fè pa misyé rakonté moun bétiz. Dakò ? É donk, il est temps kè Gwadloupéyen réyaji osi, paskè sé misyé ka pran moun kouyon. Dotan plis, èsplikasyon-la i ka bay la, èsplikasyon-la i ka bay la, pa ka dépasé lantannman, sé fè ensilt a entélijans an nou. É sé sa nou pa ka pran. Sa nou pa ka pran. É nou pé ké pran'y. Dakò. Évantyèlman, lè ou ka gadé, en, jòdi jou, ou ka konstaté kè, bon, logmantasyon ésans fèt, mé le salaire toujours resté le même. Alò, mé sa sé, la ankò, sé on lòt pwoblèm. Sétadi kè nou adan on sitiyasyon où sé gouvènman-la ka sèvi yenki le patronat. É nou pa ni dwa révandiké. Yo ka ataké nou dans tous les sens. Si les salaires, si les congés de maladie, si la formation professionnelle, si nou pa ni, chak jou, chak jou, lé salaryé ka pèd un peu plus. É sa pa ka déranjé pon moun o nivo di gouvènman. Okontrè, yo ka kontinyé ba le patronat avantaj. É sa, a on sèten moman, la biten-la ké pété an Gwadloup, i pé ké pété a dèmi. Paskè moun ka vin de plus en plus pòv, é aktyèlman, le taux de pauvreté an Gwadloup ka pété le plafond. É pon moun pa ka réyaji. É aujourd'hui, sé boug-la ka palé nou de d'autres, yo ni d'autres sujets de préoccupation. Mé nou ki sur le terrain, nou travayè, sé nou ki sav ka nou ka viv. É sé pou sèt rézon, an ka di'w franchman, sé kanmarad-la ka riské, sa ka riské dè èksplozé asé rapidman. Dakò. Ou ni pwoblèm a dlo-la osi égalman. Jiska prézan, pa ni pon solisyon. Tout moun ka kriyé anmwé, en, paskè pa ni dlo an kaz a yo. É sitou, ou ka konstaté dlo-la pa potab. Alò, mwen, an ka di'w on biten, pwoblèm a dlo-lasa, sendika an nou UNSA té an tèt a'y. É nou toujou dénonsé jèsyon, déja, SMGAG, miz an plas SMGAG. Sé té on vast konnri imajiné, pansé pa Augustin, pou jistèman té ba zanmi a yo rékipéré dlo-la. Il s'avère k'a prézan la, yo ka rann yo kont kè yo kréyé on izin a gaz. É jiska prézan, Léta ka kondisyoné èd a'y a lisansyé dé kanmarad ki adan bwat-la. É sa, ou ka konprann byen kè nou, òganizasyon sendikal majoritè adan sa, nou pa ka palé. Sé kanmarad-la ka sibi on, sé kanmarad-la à la vindicte populaire. Yo ka rakonté, moun ka rakonté plen biten si yo, kòm étan kè yo fényan, kè yo ka itilizé vwati. Alò kè yo po jen pé panché yo véritableman si, dan ki kondisyon sé boug-la ka travay. Yo po jen pozé yo lakèsyon pou yo sav an ki kondisyon sé boug-la ka travay. Yo po jen pozé yo lakèsyon, èskè yo ka ba yo lé mwayen pou yo travay. Alò, fò yo sav on biten, sé mésyé ka fè dé, sa yo ka kriyé dé AT vini, Léta. Dé asistan tèknik. Sé yo yo ka bay tout matéryèl pou yo pé travay. Mé Gwadloupéyen an nou ki ka travay andidan la pa ni. É donk, sé on fason pou yo pé stigmatizé, sé on fason pou yo pé dénigré salaryé gwadloupéyen. É sa, nou ka atann yo avè tout désizyon a yo. Paskè, dè tout mannyè, priyorité a sé travayè-la, é dayè, sé boug-la maléré avè sa, sé dè ba moun Gwadloup dlo an kalité é an kantité. É sèl biten yo ka mandé, sé mwayen pou yo pé fè sa. Or, Léta pa ka ba yo'y. É lé kolèktivité, kontrèman a Léta, ka ba AT a'y lé mwayen, lé asistan tèknik a'y ka fè vin. Donk, sa ki fè kè tini dé klan. Alò, pou ba on ègzanp, a koté ridikil a travay a sé mésyé, on psikològ ka vin travay an dlo. Donk, mi laréyalité, sé sa laréyalité, kè olyé dòt moun ataké sé kanmarad a SMGAG la, ki ka fè sa yo pé, ki ka goumé pou yo pé ba moun dlo dan tout sikonstans, ében, sé a nivo-lasa pou nou pé mennen réfleksyon-la, pou nou sav ki son lé mwayen kè nou ka ban nou, ki strikti nou ka ban nou kòm mwayen pou nou pé fè dlo-la, pou nou pé mété, pou nou pé ba moun Gwadloup dlo an kantité é an kalité. É sé sa travay an nou. Vwala. Ében, sa kontinyé, médam, mesdam, mésyé. Ben, la population se sont déplacés, notamment les syndicaux, donc les plateformes, vous savez déjà. Et puis, la situation de la Guadeloupe, rien ne va en tout cas. Et c'est toute façon de se mobiliser aujourd'hui pour dire que, bon, eh ben, d'arrêter de profiter sur, ben, ceux qui sont dans la précarité. Donc voilà, c'est toute façon de le dire aussi également. Et puis, eh ben, nous sommes le 1er mai, bien sûr, 2026. Ogmanté, ogmanté. Lavi la chè, wi, chè, lavi la chè. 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 Bon, kanmarad, ni dòt fléo ki ka touché nou an Gwadloup, é nou pé pa pa palé dè'y. Sé biten a dlo-la. Biten a dlo-la ki pa koulé adan tout wobiné. Biten a dlo-la ki, menm lè i ka koulé, i kontaminé. É an ka pansé kè zòt dwèt rimaké, mé sa ka vin dè plizanpli grav. Dé koté avan pa té ni koupi, alè-la ni koupi, é lé koté té ja ni koupi, ni dé koupi ankò pli long. É lè ni on alèt si potabilité a dlo-la, i ja two ta, ou ja bwè'y pandan on simenn, dé simenn. É zòt ja rimaké kè a pa enki dlo potab ki ni on pwoblèm, rézo asénisman-la menm ni on pwoblèm ki fè kè dlo kaka ka rivé an lanmè-la. Yo pa anvi alèté nou pou di nou pa ké bengné ankò, mé sé sa ki ké fin pa fèt, lé kanmarad. Paskè sé stasyon dépirasyon-la pa bon. Zòt vwè kè la CRC menm sòti lé chif. É si on dizèn dè stasyon, plis dè lanmwatyé pa bon. É sé lézòt-la ka rèsté la, yo adan on piteux éta. Donk, lé kanmarad, nou pé pa pa di dé mo asi dlo an manifèstasyon an 1é mé lasa, paskè sé on skandal. Sé on skandal é sé prèv a échèk a sosyété-lasa é a sistèm kapitalis-lasa é a Léta fransé. Ka nou vlé? Bon dlo. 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 Pa dlo kaka, bon dlo, pa klòdékòn, bon dlo, pa aliminyòm, bon dlo, bon dlo. Bon dlo. Ka nou vlé? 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 Bon dlo. Pa dlo kaka. Bon dlo. Pa klòdékòn. Bon dlo. Pa aliminyòm. Bon dlo. Bon dlo. Bon dlo. Bon dlo. Bon dlo. Ka nou vlé? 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 Ka nou vlé? Pa dlo kaka, bon dlo, pa klòdékòn, pa aliminyòm, pa kochonni, Pou di tout travayè doubout. Debout les damnés de la terre, debout les forçats de la faim. La révolte en enfants fratèrent, c'est l'éruption de la fin. Du passé, faisons table rase, nous l'esclave, debout, debout. Le monde va changer de base, nous ne sommes rien, soyons tout. C'est la lutte finale, groupons-nous et demain, l'internationale sera le genre humain. C'est la lutte finale, groupons-nous et demain, l'internationale sera le genre humain. Lévé tout moun ki an mizè, lévé tout moun ki ka pran chè. Konfyans an nou sé tout priyè, kòlè an nou ka èksplozé. Sé démon-la pou nou kriyé, tout travayè, lévé, lévé. Lé pwotéstan fò yo foukan, mèt a mannyòk sé travayè. Sé pli gran lit an nou, moun sanblé pou nou vwè. Entènasyonal, on sèl imanité. Sé pli gran lit an nou, moun sanblé pou nou vwè. Entènasyonal, on sèl imanité. Woulo bravo, bravo ba zòt, lé kanmarad. Jistis! Lè an té di prénon a chak moun, zòt té répété jistis. Jistis! Alò, di, répété jistis, sé mwen ki anklanché. Jistis! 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 Pou Clodo! Pou Libert! Pou Didier! Pou Rony! Jistis! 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 Pou Clodo! Pou Libert! Pou Didier! Pou Rony! Pou Salin! Pou Clodo! Pou Libert! Pou Rony! Pou Didier! Pou Clodo! Pou Salin! Pou Rony! Pou Didier! Pou Salin! Pou Clodo! Pou Rony! Pou Libert! Jistis! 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 Pou Clodo! Pou Libert! Pou Salin! Pou Didier! Pou Rony! Jistis! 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 Pou Clodo! Pou Libert! Pou Salin! Pou Didier! Pou Rony! Pou Clodo! Pou Libert! Pou Didier! Pou Rony! Pou Salin! Jistis! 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 Pou Clodo! Pou Libert! Pou Salin! Pou Didier! Pou Rony! Jistis! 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 Pou Libert! Pou Clodo! Pou Salin! Pou Didier! Pou Rony! Jistis! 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 Léta fwansé, asasen Léta fwansé! fonsé. Léta fonsé. Léta fonsé. Léta fonsé. Léta fonsé. Léta fonsé. Jistis. Jistis pou Blondin. Wi. Pou Blondin. Pou yo tout. Pou tout viktim. Pou Salin. Pou Claudin. Pou Libert. Pou Libert. Pou Libert. Jistis. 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 Léta fonsé, asasen, Léta fonsé. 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 Jistis. Jistis. Pou Claudin. Pou Libert. Pou Didier. Pou Rony. Pou Salin. Jistis. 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 Pou Claudin. Pou Libert. Pou Rony. Pou Didier. Pou Salin. Jistis. Jistis. Léta fonsé. Léta fonsé. Léta fonsé. Alé fonsé. Léta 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 fonsé. Jistis. Jistis. Pou Claudin. Donk, pou ki biten sa mobilizé jòdla? Ben, nou mobilizé paske sé 1é mé. Nou mobilizé paske sé 1é mé é nou ka raplé ke 1é mé a pa fèt di travay, sé komémorasyon a lidé tout travay. Nou ka raplé osi ke pou bay on ègzanp, si nou ni lé konjé péyé jòdla, sé paske ni moun ki lité pou sa, ki goumé pou sa. Donk, fo pa nou oubliyé sa, sa enpòtan. É nou ka vwè ke jòdla, yo bizwen fè an sòt ke nou travay nòmalman 1é mé, kon si sé on dòt jou, mé nou pé pa ka aksèpté sa. Paske fo byen nou konprann ke apré 1é mé, sé 27 mé. Si nou lésé yo fè sa, sa vé di ke nou ka pèd mémwa an nou, nou ka pèd idantité an nou, é nou ké twouvé nou ka travay toulé jou, é tout jou ké sanm tout jou. Non, nou pé pa aksèpté sa. É nou ka rèdi ankò, nou byen kontan, paske nou mobilizé an mas jòdla. Nou vwè ke lé moun réponn prézan pou nou kontré, pou nou chanjé, pou nou maché, pou nou senpleman sanblé antan ke èt imen, antan ke travayè, é vwè kijan nou ka vansé si lé pwoblématik, kijan nou ka jéré sa. É padavwa nou ka di tout moun mèsi. Mèsi paske yo vin an mas, mèsi paske yo sanblé, é nou ké ni a maché ankò. Nou ka jwenn nou adan 26 jou, paske 27 mé osi enpòtan ki 1é mé, é nou ka ba tout moun randévou osi konsa. Dakò, mèsi antouka. Mèsi. Bonjou, misyé Marie Jean Léontin, kijan a'w? Nou ka kenbé, nou ka fè alé byen, bonjou tout moun. Jòdla, sé on bèl jouné. Wi, dabò pou yonn, nou ka salyé mémwa a Man Tarèw, paske sé dé militan ki konnèt on syèk d'ègzistans, où yo pa té ka mizé yo a pòté fiji a dé révolisyonè, kiben notaman, yo té ka aji akoté a yo. Donk, malgré tou sa nou pé di, tout lé kritik ke nou pé pòté, la CGTG ka voyé on fòs pou Man Tarèw èvè fanmi a'y. Donk, jòdi jou, zòt sanblé pou ki rézon? Alò, 1é mé, sé jouné entènasyonal lit a travayè dans le monde entier. Lé travayè fè dè lit-lasa on moman pou ke nou pozé lé révandikasyon a lé zanné fiti, mé osi fè bilan a lanné-la ki pasé la. É osi pèmèt ke lé travayè du monde entier pé réafirmé lé révandikasyon. O dépa, sé té 8 èdtan somèy, 8 èdtan lwazi, 8 èdtan travay, mé nou ka vwè ke jòdi-la, nou ka travay kon nèg é bèf, lè nou ka travay, yo pa péyé le pli souvan, é kan nou ka konstaté, yo ka lisansyé pa krèy. Yo ka ripwoché nou d'èt dé fennyan, mé i n'empêche ke travay a Air Antilles jòdla ka mandé a travay, é yo mèt yo déwò pa krèy. 116 fanmi déwò, alò té ni on prèmyé plan lisansiman a on pakèt salaryé. Mé sé osi le fait ke yo vé fè dè nou dé kriminèl. Nou pé pa konprann ke apré lé gran frè, ou la akizé yo dè mennen dé zaksyon dè malfétè an bann òganizé. Sé o tou a lé kamarad dè l'EDF ke yo ka di jòdla, EDF PEI, ke yo mennen, donk, dé zaksyon antan ke malfétè an bann òganizé. Nou ka di ke nou pé pa aksepté, de la pa a dé moun ki ka volé nou o kotidien, puis akizé lé kamarad. Paske sé malfétè-lasa, ki yo ka di lé kamarad a l'EDF, préfé-la té si tab de négosiasion yo. Direktè a Frans a l'EDF déplasé, diskité avè yo é lagé pou yo ant 30 000 é 70 000 éwo an fonksion de ansiènté a yo. Donk, vwala dé moun ki volé dé travayè pandan tout karyè a yo é ki ka vin di jòdla, paske travayè mennen an grèv, paske yo fè révandikasion, paske yo obtienn li, ében, yo ka di jòdla, èvè dé jij, ke lé kamarad sé dé malfétè ki mennen dé zaksion an bann òganizé. Alò, nou ka raplé kanmenm a tout sé jij-lasa, prèt an 2022, i akizé lé gran frè de mennen dé zaksion atravè dosié dé malfétè an bann òganizé. Mé prèt jòdla, non, sa pa té prèt, sé té lòt-la, la. Kan ou koupé, yo ké di, en. É de, kan misié. A wè, pwokirè-la, koté ou fè? Ében, misié, jòdla, i té an garde à vue, i miz an ègzamen pou kou é blesi kont an métrès a'y, é pétèt plis osi, nou pa sav. Nou pa sav. Donk, déja, ou dé ki non a misié, yo ka chèché'y. Donk, avan pou yo akizé nou, fò yo ba liv mòt a yo. É nou ka raplé osi ke prèt, i ataké nou pandan lé zanné ou i té an Gwadloup. Ni dé kamarad té an garde à vue, ni dé kamarad ki pasé jou lajòl, donk, atravè aksion ke misié mennen. Ében, li osi, yo dégradé'y. I pasé de pwokirè a avoka jénéral paske yo ka soupsoné'y ke an trafik a an séri de malvèsasion. Donk, nou pa ni lèson a risivwè de sé moun-lasa. É sa nou ka di sé jij-la ki pran désizion de ba lé kamarad kòm chèf d'akizasion. Donk, sé yo aji, mennen dé zaksion antan ke malfétè an bann òganizé, de réfléchi a tou a yo, èske yo pé ké pri adan on chiklèt. Donk, sèl biten nou ka di, le 23 jen, nou ka kriyé tout kamarad an nou, a la CGTG, de rasanblé yo otou dé kamarad, pou ke nou fè yo, donk, diskilpé yo, atravè akizasion-la ke yo fè la. Donk, nou ka di, si ni moun pou kondané, sé dabò séla ki ka volé nou o kotidien la. A koumansé pa tout sé boug a pétwòl-la la, a koumansé pa tout sé, donk, kapitalis-la ki pa péyé lé travayè, é nou ka voyé fòs pou lé travayè ki san salè dépi 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa pou sèten, é nou ka di rèjwenn lalit, rèjwenn le terrain de combat pou nou pé fè, donk, yo trapé satisfaksion si révandikasion a yo. Mèsi antouka. Misié Zou, bonjou. Bien bonjou, bien bonjou. Jòdla, sé on jou èksèpsionèl. Wi, toubònman. Toubònman. Donk, sa ka réprézanté kwa pou vou? Ében, sé on jou ke tout sendika ansanm, en, sé on jou a linité. Ke linité, sé ka nou, tout 1é mé nou ka fè linité. É an té swété ke nou fè linité tout lanné-la. A pa anki pou 1é mé, paske ni on konba a mennen ansanm. É ke fò nou lyanné. Si nou pa lyanné, nou ké mò. Donk, jòdla, sé enpòtan ke nou ansanm é pou montré popilasion-an ke nou pé fè onlo biten ansanm. Dakò. Quelles sont les revendications, zò pé di nou, ke zò ka révandiké jòdi jou? Alò, nou, nou ka révandiké a sé ke yo arété lisansié lé travayè dan lé zantrépriz, paske an 2025 la, sé plis de 500 antrépriz ki fèmé. Jòdla, nou ja plis de 126 an avril 2026. É donk, sa vé di ke sa ka kontinié. Donk, sé enpé fanmi ki an lari-la, ki an mizè, ki an soufrans. É nou osi, o nivo a lé ponpié, nou ka mandé a sé ke nou trapé lajan nou ka pou fonksioné, paske nou, Léta ka dézangajé de plis an plis. É kòm Léta ka dézangajé, lé kolèktivité lokal osi ka pa ni lajan, donk yo pé pa onoré dévwa yo. Donk, nou ka mandé tout senpleman responsabilité a yo, nou ka mandé osi prézidan konsèy dépatmantal de rèspèkté ponpié, paske sa enpòtan. Ka manké nou plis de 18 milion, 18 milion d'éwo pou nou fonksioné é anboché jénès an nou. Donk, jòdla, nou ansanm, mé pa pou on sèl konba. Pwoblèm a dlo-la la toujou. Pwoblèm a lajistis, ében, dé asasina ki ka fèt an péyi-la ka fonksioné toujou. Nou ni chomaj toupatou la, ka lanviwoné alantou an nou, é nou ni osi jénès an nou ki ka délité chak jou. Donk, nou ka rété soudé pou nou kontinié goumé. Mèsi antouka. Bonjou, Mèt Rajé Labal. Bien bonjou, bien bonjou. Jòdla, ou adan mobilizasion-la, sa ka réprézanté kwa pou vou jòdi? Alò, sa ka réprézanté anlo, paske zòt sav ke nou ka goumé anlo pou lé ouvriyé, lé salarié, dans les entreprises et dans les collectivités territoriales, avè kabiné an nou. É donk, sa té enpòtan ke nou té la pou nou manifesté solidarité an nou. É jòdi-la, mwen an défilé-la, avè sé salarié an mwen osi, yo la. An vini avè asistant an mwen, épi nou kontan la pou la solidarité, comme on dit, hein. Voilà. É ki jan ou ka vwè le futur vis-à-vis de la situation d'aujourd'hui? Ében, ékout, nou nou oblijé rété optimis, en, menm si tou sa nou ka vwè la ka fè ke nou pé douté, mé an sav ke la lutte des travailleurs, la lutte des ouvriers, la lutte de la classe des travailleurs sé on lit enpòtan an Gwadloup, piske nou konnèt istwa an nou. Nou sav kijan nou rivé, nou sav ke fanmi an nou, lè ou vwè yo rivé isidan, sé paske yo eksplwaté fòs de travay an nou. Donk, nou ni éritaj-lasa a pòté é nou ni a kontinyé a di non, ke yo pé ké eksplwaté fòs de travay an nou ankò. É nou sav ke lé travayè ka goumen anlo pou dwa a lé salaryé, mé osi dwa a tout pèp Gwadloup. Donk, sé osi on mésaj pou di ke le syndicat, c'est important pou dwa a lé salaryé, mé i fo sipòté yo, fo soutyenn yo anlo, paske sé yo osi ki ka rèlvé dignité an nou. Paske nou pa té ké ni sendika an Gwadloup ki ka goumen pou lé travayè, mé ki ni dé pozisyon politik enpòtan pou la plèn souvrènté a péyi-la, nou pa té ké la, nou pa té ké pé doubout. Donk vwala, donk sé pou sa ke nou la, pou manifesté solidarité an nou é afirmé ke 1é mé, sé jou a lé travayè, mé sé jou a tout moun. Sé jou osi, nòmalman, pou lé patwon rèkonnèt valè a lé salaryé, paske san salaryé, pa ni antrèpriz ki ka maché. É an té ka di talè-la ke travay an nou, nou lé zavoka ki ka goumen pou lé travayè, lé avoka a kolèktif-la osi, Défense à la Défense, sé soutyenn l'action de lutte des travailleurs en Guadeloupe pou nou kontinyé ni kolonn vètébral an nou. Vwala. Ou vé di ke ni on lenjistis ? Kouman ? Ou vé di ni on lenjistis ? A wi, a wi, ni anlo, anlo enjistis. Mwen, an vwè ke l'Union des agents des collectivités locales, en, nou sav ke lè ou vwè élèksyon minisipal vini, mwen ka di sa, ni anlo règleman dè kont, en. Si ou pa voté ba mè-la, ou sav sitiyasyon a'w pa nèt, en. Ou sav ke yo ké anmèdé'w. Donk, zòt ni entéré koumansé préparé biten a zòt, mété zòt an pozisyon. Nou ja konnèt. Donk, mé ay vwè sendika. Mwen ka milité pou moun, pou lé travayè, ay vwè sendika, pran kat sendikal a yo, pas a pa o dènyé moman ke zòt ké vin chèché èd a lé sendika, menm si pòt a yo ouvè toujou. Mé wi, ni anlo, anlo enjistis, en, nou té ka palé dè sa talè-la. Ni dènyé dosyé-la, sé Libè-la ke yo tiyé la, jandam-la ka tiyé nenpòt ki jan. Nou ni anlo dosyé osi pou la lutte des travailleurs, dé travayè ke yo ka pouswiv an koreksyonèl paske yo té ka défann dwa yo pandan lagrèv. Sé dé konba ki pa ka fin, nou ka èspéré yo ké fin, mé sé enpòtan ke nou la avè zòt pou palé zòt dè solidarité an nou. Dakò, mèsi anpil. OK. Wi, bonjou, sé Jean Dernaud, sekrétè jénéral du SPEG. Wi, alò, 1é mé, jòdla, sé on jouné dè lit pou travayè, on jouné dè révandikasyon. Donk, nou tout an lari-la, solidèman, avè lansanm dé sendika, travayè piblik, travayè privé, pou nou révandiké tout lé révandikasyon ke nou ni a pòté pa rapò a travayè, difikilté ki ni dè plizanpli sa dan monn-lasa. Yo ka rèvin anlè lézaki. Mi kanmarad-la sòti di ke an Frans, yo bizwen rèvin si 1é mé. Donk, sé pou sa ke fò lansanm a lajénès konprann ke jouné-lasa, sé on jouné dè lit. É fò nou la prézan pou nou révandiké. Paske sé konsidiré lé travayè, an fen a 19yèm syèk-la, yo gannyé on jouné travay, on jouné grèv. Paske nou ni dwa manifèsté, nou ni dwa révandiké san yo tiré pon lajan anlè salè an nou. Donk, sé lè moman dè révandiké. Konsènan lédikasyon, aprézan, piske sé sa an ka réprézanté, toujou ni lé menm pwoblématik adan péyi an nou. Sètadi, yo ka siprimé pòs an non a la bès démografik, dapré yo. Alò ke nou, o SPEG, nou ka réklamé dépi tanto ke yo arété siprimé lé pòs é ke yo pwofité jistèman dè bès démografik-lasa pou gadé tibwen pi pré kijan pou nou amélyoré lé rézilta an itilizan lé mwayen ke nou ni. É donk, nou ka kontinyé révandiké sa. An menm ti tan, kon yo ka siprimé pòs, ébyen, yo ka ogmanté lé pòs a konpléman dè sèvis, otila pèsonèl ka travay si plizyè établisman, sa ki pa dè bòn kondisyon. É an menm ti tan, jénès an nou ka pasé konkou, yo ka voyé yo an Frans. Donk, nou ka mandé, nou ka révandiké lé dwa dé Gwadloupéyen a travay a kaz a yo. É sé pou sa ke nou ka goumen, entre autres. Épi, ni osi on pwoblématik ki ka vin dè plizanpli enpòtan an péyi-la, sé lé timoun ki bizwen akonpagnman, sé lé timoun ki ni dé andikap. Alò, ni moun ka di konsa, lè klòdékòn rèsponsab a dé pwoblématik d'otism, dé pwoblématik d'andikap aka jénès an nou, ka fè kè mizi a mizi ni plis an plis timoun. É pou ankadré yo, ni sa yo ka kriyé lé AESH. É nou adan on akadémi, oti-la, sé la yo ka maltrété plis lé AESH. Yo péyé an mizè, yo pa rèkoni kon on vré, on véritab fonksyon adan sèvis piblik-la. Donk yo péyé o lanspyè é yo ka maltrété yo. Yo ka maltrété yo paskè tanto, a la rantré-la, ni dé twa adan yo, yo pa té péyé yo, yo pa péyé yo, yo rété on mwa san salè. Donk, nou ka révandiké pou kè yo pran an kont lé AESH pou dè vré kòm on véritab pwofésyon, kè yo ogmanté kantité travay a yo pou yo ni on salè désan, é kè sitou yo pa ni twòp zélèv a ankadré an menm tan. Alò, ankò on fwa, an ka di tout pèp, lè 1é mé, sé on jouné mobilizasyon. Donk, fò yo pran labitid kontinyé épi rilansé lasolidarité. Lasolidarité, paskè sé ansanm kè nou ké gannyé konba. Ansanm kè nou ké gannyé konba. Bonjou. Byen bonjou. Ou ka prézanté ki sendika? Ében, mwen sé Sandro Maouden, sekrétè jénéral a Sud PTT GWA. D'accord. Aujourd'hui, c'est une belle journée. Ça s'annonce quoi aujourd'hui, dis-moi ? Ben, sé on jouné entènasyonal dè lit a travayè. É sé enpòtan kè nou, sendika, nou prézan. É ni on biten ki enpòtan ka fèt tou lé lanné an Gwadloup, sé solidarité a lé sendika, sétadi ansanm, ansanm, nou sav kè lè ou vwè lentérè jénéral an jé, fò nou sanblé. É jòdi-la, plis ki jamè, jouné-lasa ka pran sans, tout sans a'y, paskè nou konfwonté a déja on ogmantasyon di kou de la vi, é sa osi, lé salè pa ka ogmanté, fò nou di. É sa, sé travayè, dè pli zan pli, nou ké di, ében, an difikilté an travay a yo, en, patikilyèman Lapòs. Nou sav kè jòdla, ében, nou konfwonté a on dégradasyon dé kondisyon de travay, mé osi a on souzéfèktif, en, Lapòs ka prékarizé anlo. É pou on moun trapé on ti travay Lapòs, ében, fò éfèktivman nou fè grèv. É sé pou sa nou ka di jòdla, travayè, antouka, jouné-lasa ni tout sans a'y, é kè dan lé jou a vini, ében, fò nou ouvè nou, lé sendika, pou nou gadé ki balan nou ka ba sa, paskè travayè pé pa rété an léta-lasa, le kou de la vi pé pa ogmanté, é lé salè ka rété jan i yé. É sé pou sa nou ka di kè, ében, nou la avè yo, é jouné-lasa ka anonsé trè byen paskè moun réponn. Dakò. Mèsi anpil. Mèsi. Donk, byen bonjou, mwen sé Gérald, ka réprézanté lè FAN-SNCL. Alò, jouné-lasa, sé 1é mé, jouné entènasyonal a travayè. Sé on jouné ki trè enpòtan ban nou, sitou sa yo bizwen fè avè jouné-lasa. Vwala. Sé on jouné où nou ka viv dan on aktyalité ki pa favorab ditou, èvè pwoblèm a kou de la vi, pwoblèm a lédikasyon, pwoblèm a dlo a kaz an nou. É sitou, tout kou baton yo ka ba travayè, pé enpòt ki adan le privé, ki adan le piblik. Donk, mwen ka réprézanté lédikasyon. Donk, nou adan lédikasyon, nou ni lé menm pwoblématik, tout lé zanné, sé menm biten-la nou ka goumé. Sé bès d'éfèktif a timoun ka anjandré, malérèzman, siprésyon a pòs, alò kè nou té pé gadé, sé pou sa nou ka lité pou sa, pou kè nou ankadré sé timoun-la méyè ki sa yo ja yé la la. Méyè ki sa yo yé la, paskè yo ka toujou kritiké, kritiké mond ansényan. Ansényan ka fè si, ansényan ka fè sa, timoun-la, nivo a moun pa li monté, mé yo pa vwè kè sé baton yo ka mété an wou a tout moun pou yo pèmèt nou fè timoun an nou vansé. Nou ni on bèl fòs a di osi ba tout sé jenn-la ki vé rantré adan métyé-la, ki ka pasé konkou é kè yo ka oblijé pati sou prétèks kè yo pasé on konkou nasyonal, yo pa gadé pon, yo pa ka gadé Gwadloupéyen, moun isidan pou pé travay an péyi a yo, é yo ka pléré apré kè éfèktif a moun Gwadloup ka disparèt. Mé si yo ka voyé tout moun alé lòt koté, fòséman, bès démografik-la, i ka suiv pa dèyè. Donk, nou pansé osi ba tout timoun lékòl, ba travayè, ba chomè, ba moun ki adan la prékarité, paskè kou a vi-la two enpòtan, two enpòtan adan lèmonn é pi mové ankò asi téritwa an nou. Donk, pou tout sé moun-lasa, nou an lari-la, 1é mé, sé pou travayè, pou chomè, sé pou jenn travayè, sé pou rètrété osi. Tout moun ki bay san a yo, ki bay swè a yo pou pé fè Gwadloup vansé. On dènyé pawòl an ké ni, sé ke pou ansényan ki malad, paskè dépi pé yo ka mannyé anlè pòch a yo, paskè fò pa ou tonbé malad jòdi-la, aparaman. Dépi ou tonbé malad ou on grann maladi, yo ka sizé si'w, yo ka sizé si salè a'w, yo ka woté on pakèt a lajan anlè a'w, konsi sé fòt a'w si ou malad. Donk, sé pou tout sé rézon-lasa nou an lari-la, é dotan plis ke yo bizwen touché a 1é mé an nou, ki sé on fèt entènasyonal, sé nou goumen pou sa. Donk, nou pé pa aksèpté sa. Donk, nou an lari-la osi pou sa. Byen, mèsi. Bonjou. Bonjou. Ou ka tjenbé pozisyon ? Nou ka tjenbé la pozisyon. Jòdla, ka nou pé di dè sa jòdla ? Paskè pèp-la prézanté kanmenm. Jòdi-a, nou kontan, nou ni plis dè 3000 moun an lari-a épi nou, ki ka manifèsté. Sa ka montré atachman a popilasyon é travayè pou 1é mé. É vi lé difikilté ke nou ka viv aktyèlman, i évidan ke nou té pou èt adan lari-a. I évidan ke nou té pou révandiké, notaman an révandikasyon si lé salè, sur les conditions de travail et puis, bien sûr, sur la lutte contre la vie chère, car jòdi jou, sé sa ki ka frapé tout popilasyon. É lè ou sav ke ou ni an popilasyon ki a 42 % sous le seuil de pauvreté, lajan, sé an bagay ki trè enpòtan. É donk, nou ka goumen, é mwen ka sètifyé'w ke nou ké rivé trapé lé mwayen pou fè ke tout pèp-la travay kòrèkteman. Dakò. Apré 2009, èske réyèlman ke nou avansé pou lé Gwadloupéyen ? Mé an réyalité, nou genyen anlo bagay. Pwoblèm-lan, sé ke épi tan-an, nou té pou dédoublé. Épi tan-an, i falé nou té kontinyé, donk, travay sansibilizasyon-tala. É jòdi jou, i fo ke nou ripati asou an séri dè mobilizasyon pou lé salè. Sé klè. LKP fè ke moun, ben, yo té ni lésans a 0,97 santim, yo té ni 200 éwo dè plis. É tout sé avansé-tala, épi la cherté de la vie, tout sa disparèt. É donk, i fo ke nou, lé zòganizasyon sendikal, épi pèp-la, mé épi sitou épi lé travayè, nou pran konsyans ke nou an kapasité di genyen a nouvo dé zogmantasyon dè salè, nou an kapasité di genyen jisteman la baisse des prix sur les denrées alimentaires nécessaires é asou lésans-lan. Mé sa vé di tou senpleman k'a an moman doné, i fo nou fè fwon, i fo ke nou ansanm, i fo ke nou lité, paske si nou lé genyen sé bagay-tala, sé adan la lit ke nou ké rivé genyen sa, é pa an étan dèyè biwo nou ka travay. I fo absoliman ke nou mobilizé kò nou é ke lé zòganizasyon sendikal, dan linité, aplé jisteman a manifesté, a grévé é a obtienn jisteman louvèti dè tout lé négosyasyon nésésè pou lé zogmantasyon dè salè é lamélyorasyon dé kondisyon dè vi. Dakò, mèsi antouka, pasé on bèl jouné. Pa ni pwoblèm. Misyé Tessier, kijan nou ? Nou byen, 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 byen. Donk, kijan sa ka pasé jòdla ba'w ? Sa èkstrèmman enpòtan, dé moman konsa an péyi Gwadloup, pou nou pé maké lè kou adan on péyi, éfèktivman, ou politik an nou, ou Léta fransé, sé dé véritab machin, machin a bwayé moun, machin a tjwé tout antreprenarya, machin a fè pèp Gwadloup disparèt. Alò, sé vré, jòdla sé on gran jou pou lé travayè dan lè monn. Sé on gran jou pou lé travayè dan lè monn, davwa kè fò nou maké lè kou é pou di sé mésyé, dè tout fason, nou la kon lè-a la, é kè nou ké toujou la fas a atwosité é pwofitasyon yo ka fè si nou. Jòdi jou, ogmantasyon d'ésans, ka ou ka pansé dè ogmantasyon-lasa ? É sitou, lapopilasyon pòtfèy a yo twouwé. Donk, sa vé di kè yo pa ni lé mwayen ankò dè fè kwa kè sé swa ojòdi. Wi, mé fò nou laji é fò nou konprann kè sitiyasyon nou a pa on sitiyasyon Gwadloup, sé on sitiyasyon mondyal, ou présizéman nou ja ni on gè total ki déklanché. Nou ni on gè mondyal total ki déklanché, é sa sé konsékans a gè-la. Donk sa vé di ki biten, fò nou koumansé di pèp an nou préparé yo. Préparé yo paskè nou ké ni on tansowen a la pwisans 10 an péyi Gwadloup. Nou pé bizwen pé fè ésans, davwa kè pon bato pé rantré isidan. Pon konténè pé rantré isidan. É sé pou sa, é sé an sans-lasa, nou di TotalEnergies, menm TotalEnergies la ka sényé nou avè ésans a'y, menm TotalEnergies la nou fè'y fou malkan sou dé tè agrikòl a haute valeur agronomique a Dadou, Pati Kanal. Donk fò pèp Gwadloup konprann kè nou pa adan dé ti révandikasyon, nou adan on sitiyasyon mondyal èkstrèmman grav ki pé mennen nou a on, pa ogmantasyon d'ésans, et cetera, mé ki ké mennen nou a on péniri, on péniri dè tout matyè ésansyèl kè nou bizwen an péyi-la. Sa ki ké rété nou, sé tè nou, tè nou, byen évidaman. É sé pou sa kè fò nou prézèvé tè nou é fè TotalEnergies fouté malkan isidan, paskè, ankò on fwa, gè a yo ja déklanché é yo bizwen éfèktivman fè pèp Gwadloup disparèt. Mèsi antouka, misyé Tessier. Ah, bonjour. Bonjour. Oui, tu voulais nous dire quoi ? Eh bien, en dehors de tout ce qui a déjà été dit, que je ne vais pas répéter, car je pense que mes prédécesseurs, bien plus informés que moi, ont su dire tout ce qu'il fallait dire. Cependant, j'aimerais ajouter qu'il manque encore du monde. Il manque encore du monde. Il nous manque encore nos jeunes. C'est pas dans la violence, c'est pas au volant, c'est pas dans l'alcool, ce n'est pas dans la drogue qu'il faut s'adonner. Bien au contraire, il faut se rapprocher, que ce soit un syndicat, mais quel qu'en soit le groupement, rapprochez-vous, soyez entourés, soyez informés, soyez accompagnés. Sé sa nou bizwen pou nou vansé an Gwadloup osi. Ah, nou pé ké mandé Léta tout biten. Nou bizwen konté dabò si nou. Sé dabò si nou. Sa mwen anvi kè nou fè avan tout choz, sé kè nou sanblé, nou sanblé, é nou toujou sanblé, é kè nou toujou rété sanblé. Èskè sa ka réponn, byen si, mobilizasyon jòdla a 44 jou grèv ? Mé ou sav, 44 jou grèv-la, sé té on biten ki té lojik é ki té nòmal, é kè fò nou rèfè. Fò nou rèfè'y. Sé vré kè i ké pétèt rèd a fè. An pa di non, sé ké pétèt difisil a fè. Mé pi nou kalé, pi ni difikilté. Donk, i ké léjitim kè nou rèfè 50 jou dè grèv, 60 jou dè grèv si i fo. Fò nou préparé nou pou sa. Paskè yo pa ka préparé yo, yo ka ban nou baton san préparé, yo ka enki enpozé nou. Alò nou osi fò nou lévé gawoulé, ja tan pou nou lévé. An anvi di kè chak lanné nou ka di menm biten-la. Mé sé paskè ayen poko chanjé. É fò sa chanjé pou nou pé sa vwè douvan nou. Lè ou vwè lé choz ké chanjé, pétèt kè nou pé ké ni a èt an lari-la. Mé tan kè lé choz pé ké chanjé, nou ké doubout an lari-la. Donk, ou vé di kè sa, kè lapopilasyon pa ka réponn asé, lajénès pa ka réponn asé, comment on doit se préparer ? Ben, déja, ni on biten ki lojik, sé kè nou tout sav kè biten-la rèd. An tèt an nou déja, nou tout konsyan dè sa. Ka manké on ti biten. Paskè lè ou ka vwè tout sa fè kè ou ka pran, fò i ni on déklik on jou pou di'w konsa, non, ni dé biten ki enjis. Gay anlè salè an nou, gay tou sa lajan yo ka pran, yo ja ban nou, yo ja ban nou anlè salè an nou, patisipasyon dè dèt sosyal, patisipasyon a tout biten, yo ka woté anlè salè an nou, ou ka répéyé enpo, é ou ka rèni lavi chè ankò. Donk, o final, sé ou ki ka pèd an tou sa. Adan tout sans ou pé pran, sé ou ki ka pèd. Donk, i anlè, pèd pou pèd, vo myé ou aji. Vo myé ou aji, pèd pou pèd. D'accord. On s'est compris en tout cas, on te souhaite déjà une excellente journée. Merci beaucoup. Bon, kijan nou ? Ében, nou la, nou ka tchenbé, en. Ka ou ka tchenbé ? Ében, lwayé chè, lwayé ka monté, tout ka monté sanzarè, é antrètyen-la pa ka suiv. É pa ni lontan, yo siyen on akò avèk lé bayè, kè apré 30 an ou ka dan on lojman, sé la yo ké fè antrètyen entériè é èkstériè a'y. Nou ka di kè sé du tout et du n'importe quoi la, aprézan. Dakò. Vizavi lé kondisyon kè lé lokatè ka viv jòdi jou, èskè ou ka pansé sa nòmal, tou sa ? Sa pa nòmal, paskè ka yo fè, yo ni dé rézidans, ében, yo pa kréyé on aire de jeu ba sé timoun-la, sé timoun-la an lari-la. Ou vé di, yo ka fè konprann kè ni dé aires de jeu lwen, mé ou pé pa voyé on timoun a 2 zan, 3 zan, adan on aire de jeu ki lwen. Si manman-la malad, kijan i ka fè pou i alé, épi travèsé lari, épi mennen timoun-la dan pak ? É or, an Frans, toupatou ni dé pak. Dakò. Nou pé di konsa ke sitiyasyon-la difisil pou lé lokatè é sirtou ke nou ka twouvé dé lokatè sur la précarité é évantyèlman ni sa ki pé pa péyé lwayé paske yo an difikilté osi égalman. Que sont les gestes que le bailleur ka fè pou sé moun-lasa? Ében, yo pa fè pon jès, yo pa fè ayen ditou. Yo ka mété poud o zyé ba'w, épi pou fè fèmé djèl a'w, yo ka mété poud o zyé. Du poudre aux yeux ? Wè. Ah bon ? Ki jan ou ka di du poudre aux yeux ? Ében, yo ka fouté zo adan djèl a sé fédérasyon-la, épi sa pa suiv. Paske dè sa ou konnèt jòdi jou, ou ka konstaté ke laplipa dé rézidan ni onlo pwoblèm adan yo. Mé byensi, ni onlo pwoblèm, paske yo pa sonjé, yo pa sav pouki, poukwa ou pé pa péyé lwayé-a, yo ki fouté déyò kon chyen. Ah, répète ce que tu viens de dire. Yo pa sav pouki biten, poukwa. Donk, yo ki fouté déyò kon chyen. É ni dé moun ki ka dwé dé 20, 24 000 éwo, yo ka travay, yo ni on salè, yo ni désidé pa péyé lwayé-la, é yo pa fè yo ayen. Wi, sé la ki ja di la déja. Vwala, yo pa di yo ayen, é yo pa péyé lwayé a moun-la. Wi, évantyèlman, ka zòt ni lentansyon dè fè vizavi lé pwoblématik ke lé rézidan ni jòdi jou, kèlkanswa lé komin ou vil, ka zòt ni lentansyon dè fè? Ében la, nou ké oblijé alyé nou a dé asosyasyon, épi nou vwè ki jan nou ka pòté on mannèv pou sé lokatè-la ki an prékarité la, ki ka suiv dé enjistis dé bayè. Wi. Donk, ou vé di ke lé bayè pa ka réponn a lapèl, an kèlkè sòt, en? Non, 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 yo pa ka réponn a lapèl. É lè pwoblèm ki a, sa pa ka vin tèlman dé bayè, en. Sé on lwa ke yo voté o nivo nasyonal, épi yo ka désidé dè fè du tout et du n'importe quoi. Nou pa chyen. Dakò. Donk, zòt ni lentansyon dè rantré an mouvman, ki tan, a ki moman, é ki jou, é ki lè? Ében, nou ka fè apèl dè mentnan, nou ka pwofité dè mouvman-lasa pou nou pé fè apèl a on gwo mouvman nou ké ralyé é ke tout lé asosyasyon dè lokatè, tout lé lokatè mobilizé yo, mété yo an lari-la. Nòmalman, yo tout dwèt an lari-la, jòdla nòmalman, en. Paske yo tout ka solisité mwen, yo tout ka bwè mizè. Mé yo la, yo pè, yo pè. Pouki, dè ka zòt pè? Fò pa zòt pè. Lé fédérasyon, èske yo ka jwé vréman on jé anvè lé asosyasyon dè lokatè? Non, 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 yo pa ka jwé gran jé. Yo la, trankil a yo. É byento, ké ni élèksyon byento. Wi, an éfè. Alò, donk, yo ké pòté mannèv. Mé nou ké koumansé di yo konsa ke sé pa konsa. Sé pa konsa. É ke zòt pa ka fè ayen pou lé asosyasyon. É nou, lé asosyasyon, nou ka goumen, nou ka lité, é pa ni ayen ki fèt. Dakò. Nou pé di konsa ke, a pa dè sela, èske ou ka di ke lé lokatè ké myé loti dèmen? Ében wi, si yo mobilizé yo. Paske si yo rété an kaz a yo, ké ni anmèd, en. Sé la mobilizasyon, en, ki ka fè ke nou ké obtèni sètèn choz, en. Dakò. Ében, nou ka di'w déja, Monique, bèl jouné é pwofité dè jouné-lasa. Wè, dakò. Vas-y, vas-y, vas-y. Ében, nou la réini 1é mé, fête du travail, en. Wi. Ében, sé pou ogmanté salè, sé pou rèspèkté dwa travayè, sé pou rèspèkté lajistis, sé pou ogmanté lé salè é arété déba a gè-lasa, paske nou ni ma ke ésans ka ogmanté, tout biten ka ogmanté, é lé salè pa ka ogmanté. Ogmanté lé salè, ogmanté lé salè avè lenflasyon. Mèsi anpil. On sèl imanité, sé pli gran lit an nou. Moun sanblé pou nou frè, entènasyonal, on sèl imanité. Kanmarad, woulo ba zòt, é an ka voyé on fòs pou lé grévis de Transaglo an Matinik, lé chofè de bis ki mobilizé avèk lajistis kondané yo, osi lé travayè sé lé kriminèl, é osi lé kanmarad de EDF, PEI ki la. Ba yo fòs-la, paske sé kanmarad-la pousuivi pou sé dé malfétè. É fò nou ké ba yo fòs-la osi, paske travayè ki ka goumen pa malfétè. Lé malfétè, sé le patwona é Léta. Donk, mèsi, kanmarad. Je vous présente, camarades, les rois nous saoulaient de fumée, contre nous guerre aux tyrans déclarée. Bon, alé. A, nou pé di ke tout moun rivé douvan Jaden Étienne, jòdla, avè lé 12 sendika mobilizé pou, ben, lavi chè, éventuellement d'autres problématiques que nous avons sur le territoire de Guadeloupe, pour ne pas dire pays Guadeloupe, bien évidemment. Et nous sommes le 1er mai aujourd'hui. Lé 11 sendika réponn prézan, épi manifestasion-an té sipè bien. La population se sont adhérés, bien sûr, à ce mouvement d'action de ce 1er mai, en tout cas. Épi, ben, nou ka di tout moun mèsi, bien évidemment. Yo ka di tout moun mèsi, mé oblijé di mwen osi, paske, bon, ka fè pati a laprès, évantyèlman. É osi, ben, sa fèt si téritwa Zabim, bien sûr, dèyè stad-la, esplanad Zorobabel. Donk, voilà, hein, de ce qui en est aujourd'hui, ben, tout biten fini, pardon, tout biten fini.